Ada kami na po iti may kadua pa set programa ng Paluan. Ada kami kaaruba. Dito lang po KPRP. Pinoy Power Radio, 650 AM, Honolulu, Hawaii. And of course, you're still with Manong June. Kan kaniyo John Mark Pastor. Ngamang mang tada po iti Sonata Ilocano. Ayan, Sonata iti biyag kan ayat. Ngaruda may sa apong makapudno unay nga Sonata iti biyag. Ti sagot mi kada kayo. Iti rabi lang apong inaramid ko kan na-record mi. Dati nag-request. Ado ka nung amin ti imot utang kanya na ado ti pautang na kung nagkuma nga saanan nga agbaybayad. Side singer rin na agad makaungamutan. DJ tao iso nga nagpaaramid kanya ka. Kuyang kung na nairamid naman ti kasto yung Sonata. Itag ko iso ta. Kabayatan na ag-donate mo ti para itay studio nga aramidin nyo kung na. Ti daras ko nga nag-aramid. Nga road kastoy apo tinilabag na dahil nga Sonata. Kasta iditi langang idi siyak utangan naasi api man ket ingka pinabuludan karinga siyak tut bayadan talek ngawan kasuratan iti iniyawat kun bandung nga naurnong ingka ginamatan tagos nagpinanawan bulan ti naglabas tawanan napartas di kan nagparparit nga siyak pa'y di mabain tunggal masabat katalis di siya nakmeten anya natangsit mo di si marong karasi kapay naglalaaw ayang ti konsensyam siya kung titimulong siya pa'y naawanan jakmet na paidan mo taka sa pulan di na kumatalikudan baka nuwad dan tungat lama sa pulyuin tun ka maudyanan iti tao kanunay nga umutang ragsak mapaidaman intun makalong awag lemlemeng latagat di makabayan Daitang ardapo ti may sakin na pudno iti biag tayo nga Ilocano ta nasingpad tayo nga agpautang katadamo dagiti makabayad adamo dagiti saan ngano isuta ti singiramon ay nakaisuda pa yun ti makaungot kanya mon Karod, digli kan tayo tigas tapo nga ugali. Kat sabi ko mata awan iti tao nga mapadpadakan tayo. Kabayatan tin tayo nagpaknang. Di ba? At ano sa anak ko, sabay nito ti bagata kanya mo, pimanang kagapo iti utang mo kunadan doon. Bulan ti naglabas tawenan na partas di kan nagparparit na siyak pa'y ti mabain tunggal masabat katalis di siya nakmeten anya natangsit mo di si marong karaksi kapay naglalaaw ayang ta konsensyam siya kung titimulong siya pa'y naawanan jakmet na paidam no da ka sa pulan di da kumatalikodan baka luwad dan tumet lama sa pulyuin tun ka maudyanan iti tao kanu nalaing nga umutang ragsak mapaidaman dintun makalung awag lemlemeng latagat di makabayad dintun makalung awag lemlemeng latagat di makabayad One, pud nula unay nga madamad dagiti pagsasao apo aglalo katan kanyami nga dito Pilipinas nga hangka konopulos makapundar no hangkang umutang.
Diba? Iso nga nakatado po ti of offers iti appliance center, dahil kita bang kung magpapautang, tapno makatulong da iti tatao. Gat narigat nga talaga mo ti umutang, datay hang legit ng kunada, datay bumulod ka lang iti gayim mo, nga makasuratan nyo, iso nga oray no agkabsat kumagat, agkabil kay iti kasuratan, hang adagas dahi tatat no maliklikan iti apa inton dumteng iti panawan. Ay, awang kumati kasta. Siyempre, oray kakabsat kayo kat adamat iti kanya-kanya yung abiyagan. Maningarot karuba, dagiti sponsor sa balong Ingkaman Pagyamanan. Alex Video Production featuring Blu-ray Technology. Call Alex and Annie Bayudan with telephone number ulit. Ana? 808-284-1181. And of course, Maria Hernandez Braceros. Dadwin Angel Lamog. Ben and Ana Agapuya. Tito Mahal Jan Anderson. Janelle Megan Anderson and Manang Emmy Ortega Anderson. Okay, bayat ti pan nagtaraya po ti oras, kamaten maman, babayan iti dating sonata. Keba man daytoy baro kung no di ka mapasang pet o sal datoy biyag ko papapanam dis oras tirabi napankan sa manen naghappy-happy agparparet na kaniyak siya tay may siyasi at agbukin ka at dati lalaking tanu sumangpet ka di ka agun-uni no agun-tunak sikat makiriri agkep-bakep pamunday tuy baru kungkung no di ka mapasangpet o salda tuy biyag ko papapanam dis oras tinabi napangkan sa manen nakilalaki agparparik na kaniyak siya tay may sisyasi at agkuken ka at dati lalaki tanu sumangpet ka di kagun-uni nuwagun tunak sikat makiriri dahil tatikong kunada iti agasawa ano na reklamo unay no man nagsuspect siya iti may isa katakwada kat namnama there is something in there and you have to find out before it's too late. Dahil titirigat na nugwapat maasawang adot parnuayen na danak kebati kaunggan at dapay lahidan nga sip-siputang arik na pa'y ketintay inda ipusam ayan na aganas nugwapat maasawang agkakamakamatik at di maringan sangkadayaw na sikat kagasatang tanakatumakat mang parang sa tarik na pamanday to'y baro kungku no di ka mapasang pet o salda to'y biyag ko papapanam dis oras tirabi napankan sa manen
agparparing na kaniyak siyak tay may sisiyasi atap ko ken ka at tati lalaking tanu sumangpet ka di ka gununi nuagun tunag sikat makiriri day tirigat na nugwapat maasawang adut parnoyen na danag kebati ka unggan at dapay lahida asip siputan aring nagpaikit din tayo daip ipusan ayan na aganas nugwapat maasawang agkakamakamati kag ti mariknam sangkadayaw da sikat kagasatan tara katumangkad mang paragsak tariknam sangkadayaw da sikat kagasatan tara katumangkad mang paragsak tariknam. That was it. And kaaruba, kadagiti kaya na apo ag-sponsor kada kami. Please feel free to get in touch with Manang Emmy Ortega. Tapno agtulduri la taapo. Iti programa mi dito ya KPRP. Ket dandanin iti anniversary dati apo istasyon. Ket namnama imi apo nga makaumay kami dita. Or orayo malayangan apo dati invitation nga patulod ni Manang Emmy. And then urnusin mo na po dagiti papeles. Sabi ko man, dagiti makatulong kada kami to dita. Ket rugyan yun apo nga tumulong ti panang proseso mi iti papeles sa madimi amuno kasano ket nga roda kadagiti dadumapay apo nga kahit na aga dedicate wano mangted iti message and dedication. Please feel free to get in touch also Manang Emmy and to our Facebook page. Bilukin nyo lang apo 4-Decade Duo Karuba. Ayan, ken to'y Karuba yung 4-Decade Duo kuna na. Adapay 4-Decade Duo kuna na. So anything about 4-Decade Duo on Facebook apo adita apo dagiti administrators me dagiti page admins me nga mangtulong kada kayo no kasano yung maiyawat kada kami dagiti request and dedication nyo. Ure niya mga klase, padasen mi nga kansyonen para kada kayo. Nga rod, agsubli apo ti 4-Decade Duo, kalpasan iti. So magmamalo palagi.